Poďte sa so mnou prichystať na moje úplne prvé vystúpenie, kde prvýkrát spievam pred verejnosťou. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Samozrejme dokonalý obedík, grillovaný camembert s rýžou a čučoriedkovou omačkou nesmel chýbať pred dobrou cestou. Tu už cestujeme na miesto, kde sa bude konať vystúpenie. Takže tu sme došli, už sa chystám, to bude môj outfit a teraz vám ukážem trošku z tej akcie. A tu som začala už ja spievať, takže aspoň tento kúsok užívajte. Mamma mia, does it show again? Nah, nah, just how much I miss you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Köszönöm nagyon szépen. It's not the cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah. Hogy történjen bármi, amíg élünk és meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Po úspešnom koncerte zaslúžený perkeltík ako večera, do konca večera nám hral už iba DJ, no a pomaličky sme už potom išli aj domov. Ďakujem za každý like a každý odber. Čaute!